Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lydia, iti probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ito'y pakasaritaak, nga isu tiga po, no apay, nga agbababawi ak, nga aging ita. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Lydia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anyamat tan Marco, daytoy lakadi tinapasadaam ita nagmalmalam, nagbasit, awan pa'y sa ngaribo. Pasensya kan, bakit? Talagang amin ang nakapsot ti birok ita. Nasaysayatan ti adda ngam ti awan. Agan anos tayo pa'y laang, bakit? Anya? Saan amabalin kanyak ti kasta? Masapul nga agagawa ka. Nang runa, kat ado dagiti babayadan ti anak tay dya pagadalan da. No masapul nga ag-overtime kang agbiyahe, aramidam. Di ka madanagan. Talaga kasta ti aramidag. Jakmut kayat amarigatan kayo iti anak ta. Oh, adday tan ti armusar, Angela anak mo. Mangan kan, tapnusan ka amala daw dya pagadalan nyo. Agawaam. Agyaman nanang. Ala, giddanan na kon amangan. Wan gayam. Napan ka din nagpasada ni tatang? Wen, anak ko. Itaypay. Nasapa abimangon jay aman. Ala, agawaam kit din timangan. Sigurado. Saan manen ang nagarmusar ni tatang? Sakbay arimuar. Kaasimat ni tatang. Kat, anya ko mano saan anagar mo sarsakbay arimuar. Mangan tulatan ijay ruar. Nagado a panganan ijay. Tinapatag, masapa ang makapasada tapno ado ti mayawat na kanyak itangal daw. Anya kayo matan nanang. Kwartala tinapatag ka na kayo. Panunutin yung mat kumaatirigat ni tatang agpaspasada para kada tayo. Asikaswan nyo kumamat anaimbagaan ni tata. Kaya ka palagi pan anak ko. Nasaksyak a mismo tinagalas a panagsasaom iti asawam. Kaslamot lawan sirserbinan a tao. Gapu iti kasya panagsasaom. Anya? Mabalin ka di nanang? Di man bibiyangan ti biyag mi nga agasawa? Amok ter aramidak? Day tangame inti madikan ka anak ko. Di mo kayat ti dumgag iti pamagbaga. Ipilit mo ti kayat mo. Pudno matibagbagak nanang. Amok ti aramidak, iso adida kun bibiyangan. Agsagadak man pa dito arubayan mi. Ay, nagaduman ang dagiti nat nagabulbulong. Mabit man laang, Lydia, balasang ka. Mabalinta ka na itagsarita. Anya ka diti ibagayo kanyak tatang. Ala, ibagayon. Adupay nga min ti aramidak. Di kagdanag, mabit laang ti panakisaritakin ka. Ala nga rudan tatang. Ibagayon, no anya man ti kayat yung nga ibaga. Madamdamag ko nga men ti madi atratom iti anak ka. Ha? Pangaasay, tabaliwam ti kasta nga ugalim. Amangan no pagbabawyam tumot laang ti ibungan Anya kamatan Marco? Daytoy laang tinapasadaam itangal daw? 2,000 laang? Dakkel mutan iti panagkunak ti 2,000, bakit? Sa maysa, ado kami mat ngamin nga agpaspasada. Siyempre, mabingay mo't dagiti pasahero. Ti kunamkit di. Adan sa bali a babae iti biyag mo. Kat iso ti pangpangtadam iti daduma a birok mo. Iso a nagbasit ti mayaw awat mo kanyak. Puisit ka tao. Di ka kumamat agsao iti kasta, bakit? Da kayo laang iti anak ta ti kapatgan kanyak. Isu apang asim. Di nakmat kumapagatapan iti madia. Agsalsalo kagak para iti masakbayan ti anak ta. Isu apang asim. Tadi ka agatap nga adda sa bali a babae iti biyag ko. Basta, kurang para kanyak ti kunam a panagsalsalukag mo. Awan sirbim nga asawa, gaputa kurang ti birok mo para iti pamilyam. Anya? Nagsapa kayo mo na mapanagpasada tatang.
Nariwat pa'y laang, ngamrumwar kayon. Wen anak ko. Masapul ang makaaduak ita. Tapno saan manan nga agungat ni nanang mo. Ay talagang agungetak. Iso amapan kan. Ay, kaasi ka mo, tatang. Amok tirigat yung agpaspasada iti tricycle. Ngam, saan mo't nga amo nga ipatagday ta ni nanang? Kwarta lang, ti adda iti panunot na. Wen nga rod anak ko. Bayam latan ni nanang mo. Talaga na patag kanyak ti kwarta. Taday tati kapapatgan iti tao. Nasaya at mat, tanadanon ka dito balayo ita, Lydia, ading ko. Mabalin ka di, ngagsarita ta. Anya ka di man ti ibagam manang. Saan kami amauma amang palpalagipkan ka? Maipapan iti madi atratom iti asawam. Pangaasim tagbaliw ka kuman. Nagsingpet kan nagagat ni Bayaw Marco. Ang nagalas ti pa nagsasaom kan kwa na. Ibabain mo pa'y nga oray iti kaaduan ti tao. Apay ka di amakibibiyang kayo kada kami manang. Agpapada kayo la kada nanang. Ulitak nga ibaga, amok ter aramidak. Saanan amasapul apalagi pandak. Talaga anatangsit ka nga agsasao. Angam sapay la kumangarod. Tasaan tupay anala daw ti amin, inton makaamiris ka. Pwisit ti kastoy! Day talaang manan ti iyawat mo kanyak. Nagbasit! Awan pa'y sirsirbim nga asawa! Anya kamatan. Di mo kumamat ibarsak ti kwarta. Laglagi pa mo kumamat ang nagrigrigatak a binirok dayta. Kasla sa anak nga asawa, gapo iti kasta pa nagsasaom. Talaga ka di nga awan man lang ti basit a sirbikin ka? Adula amin dagita nga ibagbagam. Ti ko namkit di. Awan amom nga gagawa. Talaga nga awan amom malalaki. Huson! Nalabos kan! Gapo tagul ulay makaka. Di ka matan agsardeng amangin insulto kanya ka. Anya, Ina, aramidak ti amin tapno saan tayo nga agkurang iti panagbiag. Ngam kaskas ding awan sirserbi na dagitakan ka. Nagalas lata ti tratong kanya ka. Nukas ta nga rod. Nasaysaya at laangan a pumanawak dito balay. kat pumanaw ka lata. No day tati kayat mo. Awan na sakit a bakrang ko. Nanang, naimbag ta si mangpat kayon. Ne. Anya ka di ti pagsangsangitam. Apay, adda ka di kinaapam? Awan, nanang. Ngam, pimanawan ni tatang dito yung balay. Anya? Pangasim ko man, nanang. Surutan nyo ti amak. Diyak kaya ta pumanaw dito yung balay tayo ni tatang. Ay na anak ko. Bye-bye amday dya amam no pinanawan natan. Awan matlaang ti sirserbi na nga ama kan asawa. Iso bye-bye amon. Oh, na yan ti gusto pa nagsasauyo ka ni tatang. Ngam para kanyak, anda serbi ni tatang. Nagagat, kan nasingpot ti amak. Takayukit di ati awan serbi na nga asawa, nanang. Naglaing kakit din amang ibaga kanyak iti kasta. Laglagi pa ma, anak ka lang. Iso adi na kumamat pagsasawan iti kasta. Tatang, ang sabli ka dito'y balay. Apay ka ding aburido ka, Lydia, anak ko. Nanang, awan ka day ti nadamdamag yaw may papan iti asawak. Amangan ba't no amuyo no sa dino tinapanan na. Pasensya kan anak ko. Ngamjak ammo ti ayan di asawam. Inkadamagan kadagiti gagayam kan kakabagyan na. Inkagdamag kan ni abalayan punso. Nagapo ako ni Jay nanang. Di na kano amo ti ayan ni Marco. Dayto yun, tay kanayon mi nga ibagakan ka ide anak ko. Pinanawan na kayo di asawam. Pulusmot ngamin nga awan ni pangpangag mo. Anya nga ita, dinauman ni Marco kat pinanawan na kayo. Tatang, ada ka din damag yo. No sa dino itan ti ayan di asawak. Uno, amangan ba't no nagawid dito'y balay yo. Pangaas yo, tano adda dito'y ipalubos yo kung mga agsarita kami.
Awan dito balay ti anak kaw, balasang kaw. Ang apay, kaya't mo ka di pa'y amakita ti asawam. Di mat kunam, di mon kayat amakita. Akayat mon apumanaw iji balayaw. Apay ngay asapulang pa'y laang. Napatag ni Marco kanyak tatang. Kat no mabalin, jak kayat apumanaw ija balay me. No amuyo ti ayan na. Ibagayo ko mga agawid na ija balay me. Sana dito balay kaw ti pangsapulam iti asawam. Gapaw, taawan di tao. Manang Daniela. Amok amalidayan kamatlaeng. Gapo iti panang-panaw kada kayo ti asawam, ading ko. Anyangay nga rod. Nalabit anao mamatan ni Bayaw Marco. Gapo iti kinatangsit mo nga agsasaukan kwa na. Pangaasim ko mamanang. Tulungan na kabang sapol iti asawag. Kaya't kung agsubli ka na kami. Diyak kabalan ang mapukaw ko ni Marco, manang Daniela. Ala, pagkalmaam ti Riknam. Kita no anya ti maaramidak. Padasen tayo asapulen ti asawam. Nana, anda kayo pa'y lagayam dito'y salas ng tugtugaw. Apay, saan kayo kadipay ang maturog? Saan pa'y? Angela, anak mo. Umuna kalata na maturog. Kaslan nagadayuman, nandito rong ti imatang yung amin, nanang. Apay, malaglagip yu ka din ni tatang? Kailiw yu ka di matlaang? Wen, anak ko. Kailiw ko una yun ti amam. Amok anak kal tinagbasulak kan ko na. Amo ti Diyos. Agbababawi akon. Ang yaman nak, tanak amiris ka matlaang nga, nanang. Kat idaw-dawat tayo iti Diyos. Asapay la kumata mapanunot ni tatang ti agsubli dito yung balay. Sapay la kuma, anak. Tama pasamak tumatlaang dayta. Sapay la kuma. Aging gaita, awan pa'y lang ti damag mi may papan iti asawak. Pabasulak launay ti bagik. Gapo iti panangpanaw kada kami ti asawak. Tuy pagayam mo, Lydia. Lydia pagayam ko, nalabit ang napunuan mo ti asawam. Gapo iti naalas a panagsasaom ken kuana. Ala, ituloy mo ti panagbalbaliw mo. Tabareng agsublinto mo't lahing ti asawam. Ket no mapasamak dayta, laglagipam kumakanayon. Ipateg, ken irespetom ti asawam, tapno naragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Lydia. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Kan Sound Effects, Triple R. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.